Sampai saat ini, TB masih menjadi salah satu penyakit yang menjadi sorotan dunia. Pasalnya, sampai saat ini belum ada satupun negara yang bebas dari penyakit ini. Tahukah kalian apa itu TB? Tuberkulosis atau yang biasa dikenal dengan TB adalah penyakit infeksi yang terjadi pada saluran pernafasan dan merupakan penyakit yang menular. TB disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis, bakteri yang sangat kuat sehingga memerlukan waktu lama untuk mengobati penyakit ini. Biasanya, bakteri ini menginfeksi organ paru-paru, namun tidak menutup kemungkinan bakteri ini menginfeksi organ lain seperti ginjal, usus, kulit, tulang, kelenjar getah bening, bahkan otak. Bagaimana cara penularan TB? TB menular melalui udara sewaktu pasien batuk, bersin, meludah, atau berbicara. Kuman keluar melalui percikan dahaknya, kemudian kuman tersebut terhirup oleh orang sekitarnya. Apabila kuman ini sering masuk dan terkumpul di dalam paru-paru, akan berkembang biak menjadi banyak, terutama pada orang dengan daya tahan tubuh yang rendah. Selanjutnya, menyebar melalui pembuluh darah atau kelenjar getah bening dan menginfeksi hampir seluruh organ tubuh, terutama paru. Menurut WHO tahun 2012, dalam laporan Global Report 2011, prevalensi TB diperkirakan sebesar 289 kasus per 100.000 penduduk, insidensi TB sebesar 189 kasus per 100.000 penduduk, dan angka kematian sebesar 27 kasus per 100.000 penduduk. Saat ini, jumlah penderita TB di Indonesia menempati peringkat 4 terbanyak di seluruh dunia setelah Cina, India, dan Afrika Selatan. Di Indonesia, setiap tahunnya kasus TB paru bertambah sekitar 140.000 kematian dan 250.000 kasus baru setiap tahunnya. Apa saja faktor risiko yang paling sering menyebabkan penyakit TB? Kepadatan hunian menyebabkan kurangnya konsumsi oksigen sehingga dapat mempermudah penyebaran penyakit infeksi, salah satunya TB. Ventilasi yang kurang menyebabkan kelembaban udara yang merupakan media yang baik untuk pertumbuhan bakteri penyebab penyakit. Untuk dapat mengetahui apakah itu TB atau tidak, yuk kenali dulu gejalanya. Gejala-gejala TB paru antara lain batuk lebih dari 3 minggu, dahak campur darah atau batuk darah, badan lemah dan lesu, sesak napas dan nyeri dada, penurunan nafsu makan dan berat badan, serta demam hilang timbul dan keringat malam. Maka dari itu, dibutuhkan penanganan yang tepat dalam menangani kasus TB. Penanganan tersebut antara lain menghabiskan obat selama 6-9 bulan dan pengobatan TB paru tidak boleh putus sehingga perlu adanya pengawas minum obat atau PMO bagi setiap penderita. Makan makanan yang bergizi, periksa kesehatan secara teratur di puskesmas atau rumah sakit terdekat. Penyakit TB merupakan penyakit yang dapat dicegah. Pencegahan untuk TB dapat dibagi menjadi 2, yaitu yang pertama, pencegahan bagi penderita. Tutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin dengan tisu. Tidak meludah sembarangan, memakai masker jika bersama orang lain, hindari kontak langsung dengan anak balita, tidak sharing barang atau alat. Yang kedua, pencegahan bagi yang belum terinfeksi. Kurangi kontak dengan penderita TB paru aktif, menutup mulut dan hidung jika ada orang batuk atau bersin, vaksinasi BCG pada balita berusia 3-14 bulan, tidak merokok, buka jendela setiap pagi agar sinar matahari masuk. Bukan batuk biasa, tidak untuk ditakuti, tapi untuk dicegah. Jadi, stop TB mulai dari diri kita sendiri.